Mơ̆ng anai mơguah anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing gah ƀôn sang khăp ing, kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê ta ră anai kơmơi mơtah brơi kơ ană ƀôn sang ta ră anai ƀuh lu mơta tơlơi rơngot kơ met wa mơ̆ng tơña Đêga ta dŏ anih tơlơi kơnăp tap pơ anih lŏn čar tơpơngư. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi, lu mơta kơ ta ƀuh. Ta ƀu dưi thâo ôh kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă ta ngă. Laih dơ̆ng brơi hiư̆m pă ană ƀôn sang ta brơi ta kơjăp mơ̆ng tơlơi pơmĭn mơ̆ng kơ bruă mă. Lăng hăng tơlơi khăp kơ ană plơi pla ta pô. Yua anŭn anai thâo laih phung roh ƀing Yuan klin Hà Nội anŭn lĕ ñu ƀu thâo čang kơ ta ôh. Ñu hơdip hăng ta, ñu kiăng hơdip plư lŏn ala, plư pran jua, laih plư kơ bruă ngă mă ta đôč ayŏng adơi ah, ñu ƀu thâo kiă kriê ta pô ôh. Ih ƀuh laih, hrơi tơm brơi blan tơm dih. Mă mơ̆ng Hà Nội trŭn pơ ta. Ih ƀuh mơ̆, ñu yap mơ̆, ñu ngă soh kơ ta, ñu hmâo. Ñu lĕ ta soh ngă kơ ñu. Anŭn ih ƀuh laih, lăm lơ 16 tơlơi ñu phat kơđi kơ ană ƀôn sang ta. Ñu ƀu yap ôh, kơ ană ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang ta. Ñu yap ană ƀôn sang ta pơdjai ñu. Ih ƀuh yơh. Yuan tŏ mơ̆ng mơnŭn yơh, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Brơi ih pơmĭn pơñen kơ lĕ kơ Yuan anai hiư̆m pă ñu jing. Tui kâo pô ƀuh, abih bang bruă kơ ñu ngă, kâo ƀuh. Ƀu djơ̆ čô kâo lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng, thậm chí luật quốc tế kăn kăl mơ̆, ñu bruă mă. Ñu ƀu tlao kơ đĭ khẩu trang lĕ ban, trang ñu lĕ hiư̆m pă ñu ƀu čih nguyên nhân lý do, tơlơi hmâo kơ tơlơi bruă, tơlơi pơtuh pơphao. Lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn. Mơ̆ng pă kơ biă rai. Laih dơ̆ng mơnuih Tây Nguyên mơ̆ng pă ñu hmâo. Laih yua hơget mơnuih lŏn pô phŭn pô lŏn anŭn pơƀut lĕ ñu ƀu thâo. Yua hơget lĕ ñu ƀu brơi ôh lŏn pô mơnuih người dân bản địa ñu pơtŭ ƀơi anăp quốc tế, jing người dân bản địa. Ih ƀuh yơh. Jing tơlơi anai yơh Yuan ñu thâo mă. Tơdah ñu yap ih mơnuih người dân bản địa lĕ, ñu ƀu dưi mă lŏn ala ta ôh. Anŭn ih ƀuh ñu pơtŭ ih jing sa čô mơnuih pô phŭn pô lŏn. Anŭn lĕ ñu yap ih mơnuih di cư. Pơ kơ bruă kơđi čar anai kơ bruă kơ tơlơi pơtuh pơphao kơ kĕ mơ̆. Ñu ƀu liu ih mơnuih hăng tơlơi dơ̆m tŭ dơ̆m đơ̆n hơdip klă, ñu lĕ ih mơnuih khủng bố. Ñu lĕ ih mơnuih phá hoại chính sách, chia rẽ đoàn kết. Ih ƀuh mơ̆. Chống phá nhà nước, ñu lĕ, ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi anŭn hlơi ngă anŭn. Chính thức tơ ñu yơh tơ. Anŭn ñu mĭn abih bang bruă kơ ñu ngă, ñu lĕ arăng ƀu thâo ôh. Abih bang bruă ñu pơdah arăng thâo ƀuh ôh ñu lĕ. Samơ̆ ră anai lu ayŏng adơi wơ̆t kâo pô lu mơnuih mơkăn dơ̆ng ƀuh kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam tui ñu ngă kơ ană tring plơi pla ta pô. Ih thâo mơ̆, ră anai ñu dưm ană ƀôn sang ta. Dua čô ñu iâu tử hình. Ñu pơdjai ñu lĕ. Mơ̆ng anŭn ñu xử hiư̆m pă ñu phat kơđi hmâo 94 čô. Mơ̆ng anŭn lĕ năm čô ƀing pơrơngao. Ih ƀuh yơh ñu dưm. Ñu tui xử mơ̆ xử vắng mặt ñu lĕ, ih ƀuh ñu ngă. Anŭn hơnai arăng dưm kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu arăng dưm ñu danh sách đen. Quan tâm đặc biệt ñu iâu danh sách CPC. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi mơi mơdah laih hrơi tơm brơi tơm dih kơ mơdah mơ̆, dua wơ̆t kơ mơi mơdah anai mơdah rai. Arăng tŭ ư, arăng thâo krăn 190 nước. Kơ tơlơi tŭ ư. Jing arăng thâo ta arăng ƀu tŭ ư, arăng ƀuh laih ta jing pô phŭn pô lŏn. Arăng ƀuăn krŏng arăng đĭ brơi hră anŭn. Samơ̆ ñu ƀu công khai ôh. Mơ̆ng thế giới anai arăng pơdah laih. Mơ̆ng arăng pơdah kơ ngày 2017, arăng pơdah laih, pô ta pô phŭn pô lŏn. Yua hơget ră anai ñu ƀu tŭ ư ôh ta người dân bản địa. Yua hơget ñu phat kơđi ta ñu ƀu xác nhận ôh kơ tơlơi mơ̆ng nguyên nhân lý do mơ̆ng pă hmâo. Tơlơi pơtuh pơphao anai. Tơdah Yuan pơhiăp Yuan biă. Không có lửa sao có khói. Ñu ƀu xác nhận ôh tơ anŭn. Cứ khăng lĕ kơ lĕ kơ ta soh yơh. Ñu phat kơđi kiăng tơ kơ ñu kiăng. Lĕ ñu phat kơđi, mơsĕ ñu phat kơđi lưu động. Ñu soh tơlơi phiăn quốc tế. Ñu hmâo ƀuăn krŏng laih ƀơi anăp quốc tế, ƀu hmâo dưi phat kơđi lưu động ôh. Phat kơđi lưu động là tức là toàn mơnuih toàn dân. Tơm huyện, tơm xã, tơm tỉnh nao. Nao pơƀut, nao mơlăng xử lưu động, phat kơđi jing sa čô mơnuih soh ñu. Ih ƀuh yơh. Kiăng tơ luật đưm anai kiăng anai djơ̆ mơ̆ng luật anai lĕ. Ih ƀu dưi xử lưu động, ih sa čô mơnuih pô khua kiăng kơ ƀôn sang ih khŏm xử anih. Hmâo sang, hmâo anih. pơgŏm. Kơnơ̆ng ñu hăng kơnuk kơna đôč, yua dah tơlơi soh anai ƀu djơ̆ tơlơi soh hăng ană ƀôn sang ôh yơh lĕ. Tơlơi soh anai lĕ soh hăng kơnuk kơna, kơnuk kơna soh hăng ană ƀôn sang. Ƀu ñu ngă sự lưu động hiư̆m pă, tar ƀar mơnuih soh, brơi thâo soh hrŏm hơbĭt či. Anŭn mơ̆ng thế giới đang lên án Đảng Cộng sản Việt Nam hăng anai soh tơlơi phiăn mơ̆ng luật chính trị quốc tế. Soh anai sự lưu động anai. Tui ñu hmâo ƀôn krŏng laih hlâo dih, ñu kĭ laih. Hơnai tơ ñu mơ̆ ngă, anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă tương lai Đảng Cộng sản Việt Nam, laih hiư̆m ƀơi ñu hăng mơnuih ƀôn sang Đêga ta pô lĕ. Anŭn anai mơi dŏ pơdah ruă ruê krăp hrơi mông ană ƀôn sang sem lăng. Anŭn mơi dŏ anai tai ƀôn kơpui mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh ayŏng adơi. Lu ayŏng adơi plơi pla ta ñu mơ̆ ƀing lơmă bruă asâo Yuan ñu mưč ñu hil kơ mơi. Samơ̆ mơi hmâo pơngăt sa mơta lơ̆k tơ. Yua hơget? Mơi thâo tơ ih hil mơi. Mơi thâo kơ kơna cộng sản ñu pơmŭt kơ mơi, ñu sĭ ngă kơ mơi. Mơi ƀu djơ̆ mơi pơthâo ôh. Samơ̆ mơi pơdah anai hăng tơlơi pă mĕt wa. Ƀuh mơi lĕ ƀuh, thâo mơi lĕ thâo. Yua kơ pô, jah tui sơkrư̆ lĕ kâo thâo laih. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu ƀu hiam ôh. Sa dua tơ ñu hơdip lợi dụng ta đôč. Laih dơ̆ng ñu mă bruă. Ñu sua lŏn gơ̆. Laih dơ̆ng čăm pin kơ mă krư̆ kơ dơ̆ng mơ̆. Ơ ƀuh yơh. Lu mơneč kơ ñu ngă. Ñu thâo ƀuh ôh tơlơi soh ñu. Ƀu djơ̆ ñu ƀuh, ñu ƀuh, ñu ngă ta ană ƀôn sang luật rừng tăm yơh. Ta ƀu hmâo quyền ôh. Ñu lĕ mpah kơ dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát, giám sát ñu lĕ. Thực tế ƀu hmâo sa mơta lơ̆k ôh. Vì dân vì nước ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ ƀuh yơh. Ti vì dân vì nước. Kơnuk kơna laih dơ̆ng dân, kơnuk kơna bảo hộ vì dân tơlơi đĭ pia, tơlơi sĭ mơnia, tơlơi phi ƀơ̆ng lu mơta các thứ vân vân. Samơ̆ hmâo mơ̆ anai, ƀu hmâo. Dân bầu, dân kiểm tra, ƀu hmâo. Anai hmâo mơ̆ dân bầu, dân hmâo bầu kơnơ̆ng ñu bầu čang tơ ñu pô đôč. Ñu mă lŏn ala ñu thâo ñu hmâo họp thông qua ană ƀôn sang, tui hluai ñu kiăng mă. Ñu họp mơ̆ng nội bộ ñu pô, laih anŭn mă lŏn ană ƀôn sang, mơ̆ng anŭn lŏn ană ƀôn sang ka ƀu dŏng ih ôh. Laih anŭn ia čơ, ia ƀu brŭ anŭn tuh ƀiă ia sa mơta, ia mơta anŭn hiư̆m pă. Việt Quynh dua boh ƀôn hiư̆m pă liên quan, sa ia mơta anŭn hiư̆m pă. Mă mơ̆ng anŭn mơ̆ kơ tơlơi rŭng la. Hơđeh nao čăm hơđeh. Ƀing mơnuih pi kian čăm pi kian hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Anŭn ană ƀôn sang hmư̆ arăng lĕ khủng bố ta, khủng bố tơ mơ̆ ta. Hiư̆m pă tơlơi khủng bố, ta thâo mơ̆. Khủng bố lĕ ih dŏ mơ̆ng lŏn čar tơpơngư ih, nao pơ Hà Nội dih anŭn blah, Hà Nội anŭn ta pơbom pơ Hà Nội dih. Arăng yap ih sa čô khủng bố. Pơ anai người arăng lĕ người dân bản địa, người dân tại chỗ. Ƀu djơ̆ anŭn pơnah ană plơi pla ôh. Anŭn hmâo bruă hăng kơnuk kơna ñu anŭn yơh. Dua boh ủy ban anŭn yơh. Yơh ƀuh. Djơ̆ mơ̆ anŭn pơnah ană ngân hàng ƀôdah. Ngân hàng či ƀơi ƀôdah ană ƀôn sang či mlĕ. Hmâo. Ta anŭn pơnah ƀơi ủy ban ñu anŭn anai, dua boh trụ sở ñu anŭn anai. Trụ sở ñu anŭn nao mă krư̆ mơnuih anai, trụ sở ñu anŭn mă lŏn ala anai. Hrăm ar pih ƀơi trụ sở ƀơi anŭn anai ta anŭn. Hmâo soh ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ khủng bố. Anŭn tơ mơi ƀuh ayŏng adơi. Samơ̆ ƀing mơnuih ƀôn sang hlơi mă bruă asâo Yuan anŭn ih pơmĭn kơ. Lu mơnuih 99% arăng tŭ ư kơ bruă kơ mơi lĕ anai ƀu hmâo tơlơi soh. Samơ̆ một phần nào đó đôč hlơi ngă asâo Yuan đôč ñu lĕ ta soh, ñu lĕ ta khủng bố. Ta či pô phun pô lŏn anai hiư̆m pă ta ƀu dưi hă. Tơlơi rơkâo lŏn ala ta hă. Ñu lĕ tổ chức mơ̆ng Mi yơh trŭn nao. Pơ anŭn nước Mi yơh chống khủng bố hiư̆m pă lĕ lŏn ala mơ̆ng Mi dơ̆ng trŭn anai lĕ. Tui sol djơ̆ ñu mơnuih Mi. Hmâo. Sol lĕ djơ̆ ñu mơnuih lŏn čar Việt Nam tơpơngư. Tây Nguyên Trung Phần. Ñu có quyền ñu glĕ tui kâo, kâo glĕ tui hloi kâo. Djơ̆ mơ̆ arăng lĕ kơ tih anai lĕ. Nước Thái anai yơh khủng bố. Hmâo ôh ayŏng adơi. Kâo quốc tịch Việt Nam. Hmâo tơ anŭn, dah kâo dŏ pơ Mi quốc tịch Việt Nam người Mỹ. Anŭn quyền kâo quyền, quyền kâo tơ kiăng glĕ. Ƀu hmâo pô hlơi cản trở kâo. Khă dah kâo đấu tranh ƀôdah hiư̆m pă kâo quyền kâo mơ̆n. Kâo quyền kâo hmâo quyền lợi kơ ană ƀôn sang plơi pla kâo pô. Kâo dŏ lŏn čar dŏ yang čai, ƀu djơ̆ plơi pla kâo ôh čar arăng. Yua anŭn mĕt wa, brơi ta thâo pơmĭn kơ tơlơi anai lĕ hơdră kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, brơi ih ƀuh kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp lĕ dơ̆ng arăng pơtrŭt kơ ñu, arăng tơm kơ ñu, pơmŭt tơlam hloh. Ñu yap mơ̆ng danh sách đen CPC. Lĕ dơ̆ng arăng sự cấm vận, lĕ dơ̆ng arăng djơ̆ mơ̆ng luật ñu tơ ñu, luật kơnuk kơna soh tơlơi phiăn toàn cầu, kơ tơlơi bộ luật nhân quyền và tôn giáo, lĕ dơ̆ng cuộc sống người dân bản địa. Ñu ƀu tŭ, ƀơi anŭn ñu soh prong prin pơnăp, pơnăp mĕt wa. Yua anŭn tơlơi kơsem lăng anai, mơi mơding bơni kơ abih bang. Mơi hơ̆k mơak ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih tơjĕ rơkâo abih bang kơ ih thâo mĭn, brơi kơ ih thâo khăp kơ ană tring ƀôn sang ih, thâo pơrnôm, thâo pơlir. Ră anai anăm kơtŭn, lĕ anăm huĭ kơ Yuan plư ih ôh, brơi ih sa ai, sa pran, sa jua, sa tơlơi pơmĭn thâo khăp. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai ta ƀu dưi dŏ ôh. Yua hiư̆m pă, lŏn ta abih laih, kyâo pơtâo djel laih, ană ƀiă ta ngă hlŭn abih laih, kơt tŭ yua kơ ta. Ih ƀuh mơ̆. Ñu tuh ri Yuan kinh, Yuan kinh tế, ih ƀuh mơ̆. Nao mă lŏn ta tŭm nghìn héc. Laih dơ̆ng tuh mơnuih ană ƀôn sang ñu dŏ sua lŏn ala ană čar kơmar ta ngă pô phun pô lŏn tih rơmot laih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi ră anai tơlơi ta ur, tơlơi ta ur krao, tơlơi blah ngă, tơlơi pơkơdơ̆ng kơt ta hmâo. Ta khŏm pơkơdơ̆ng hăng ta kơ rơngan soh. Ñu lĕ ta khủng bố ƀơi anŭn ñu soh ƀơi luật quốc tế ñu lĕ. Anŭn Jrai New Free bơni ta ƀă anih ƀă plơi. Rơkâo ih hlơi pô hmâo Ơi Adai, brơi kơnang thâo kơnang Ơi Adai. Hlơi ka thâo kơnang Ơi Adai ôh, brơi ih sem lăng hăng tơlơi geh găl. Brơi pơkơdơ̆ng kơ lĕ pơrôh. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh.